Ringhpouc khou he kandih kapwm. Kalum o Ringhpouc ta neihlana, kama khou guang o neihlana lu swanna. Meic guaymei ta gaymei lathuan, kumna sei Ravguangc rui zianlouna, meic guay namei ta, katuang nthanmei ravkai khou zay guang lamon ta daina thuanc ku the. Kumna sei Sunday tuang program aniu how thaumei khou ta kainamei duan ta, katina paandauhloumei. Sunday worship service, Rongmei Christian Fellowship Delhi, 17 August 2025, 10:30 AM, Khuina Khuang, 12:30 PM. Gaychamv phungc guanglou nimei ruina aniu tuang oja, Pastor Juda Pamei, zaylou nimei ruina ai Lu Kamei Athem Rongmei. Lan patmei ravsuai rui ai dinglou bammei zayloumei rui laalou puni the. Mei tang khou thuanna huaymei ganv tei worship team ruina laalou puni. Katang dari tha riloumei khatni huayneymei ganv nai puni. Mei ruina aniu tuang oja Tabitha Gangmei, Finance Secretary kamei rui laalou puni. Hei tang dari tha tiipatmei ganv nai puni, worship team ruina zaylou dat puni, kumna tiipatmei khang huayneyloumei tei, aniu oja David Gonmei kamei rui laalou puni. Mei tang hei ta aniu khang nuh gaymei lu phungc guanglou nimei ni nai e, Pou Somthaulung Pamei kamei ruina laalou puni. Mei tang e thei Bible pamei ganv nai puni, laalou nimei ruina Lu Ringsaeng Thailiu Kamei. Hei tang e tha gaychamv nai puni, aniu tuang pari pou rui phungc guanglou dat puni, katang e tha tithaymei ganv nai dat puni, kumna peng patmei lu tei worship team rui zaylou dat puni, kumna niwloumei ravsuai, aniu tuang pastor rui laalouna, program hei kum luai kei puni the. Kumna taw thumei gaymei, aniu tuang program how thau nuh khang mei gaymei, pibum keylou e tha, mei nei khou. Tingkauh thangc bammei, Pu Ravguangc nang ta daina thuanc ku e, sei nang ruina aniu ta zianlouna, ta kamei tuang hapta khou rui sei sa, nang rui gayna zaylouna, aniu kabiu kaseimei azu, panuhmei khou ruina zay dolouna gayna, ndungh alum ta thuanc ku e. Pu Ravguangc, aniu tuang program hei how thau puni the, kumna nang ruina khalou o, nang makpui suanmei chang zay sui ntai ngam khang, khatni aniu tuang pari pou khou ni nang tuang pumtan na tiilou tho, mei na ramh nga, aniu tuang program khou kazauhlou nimei maansei kathuicna khou nang tuang bumaengh khou ruina, lamluailouna bammei nang ningmei chwnmei khou, zaylou di khang huayneymei tuang the, kumna kapaengc kazanc khou ruina, aniu khou disturbance guang nuhmei azu guay khou rui, nang rui zay duaklou Pu Ravguangc, nang Bumaengh Nthanmei khat khou ruina lamluailouna, mei tuang program hei kahouh rui luanmei nganvna, bumaengh tuang laatowmei, kathay laatowmei program sw ngam khang, nang ruina sakmei duimei guay hei lamluailou diu khang, ringcna bammei Pu Ravguangc Nazareth Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Kumna taw thu aniu lan patmei ravsuai luai thena thuanna huaymei ganv tei laa di khou, thuanna huaymei ganv tei worship team ruina lead swlou pu di tho, ganv tei guang laalou pu tho. Kaluai dana meic guayna ta gaymei lou thuan worship team za three thuan riu e. Taw mata khat niw neihlana Ravguangc ta thuanmei lu swan cham khou. Lu tuang kaba, lu tuang latkaeng ta niw matatna, kumna niw makumhna swan khou twmei tim salou ni e. Swan rey liang nimei lu, lu sing 56, He Poubauhmei Swrin e, nang ngam ai ping e. Hymdaih lu 56. huaymei ganv tei praise and worship team ruina lasuina laaloumei hang ta Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Kumna taw thu riuloumei khatni huayneymei ganv tei achai Tabitha ruina guang laaloumei sw kan ni tho. Mei tang ni tha aniu Saint Thomas School biak ruina kaganv katitna laaloumei twna sa guangmei theilayna, hei aniu tuang riuloumei khatni huayneymei ganv tang sai tu thu laaloumei kaganv ta tiilou puni. There will be a short time given for the Saint Thomas School side for some information. Taw thu aniu riuloumei khatni huayneymei ganv ta achai Tabitha rui laaloumei sw kan ni tho. Meic gaymei na ta gay hakmei lou thuan. Sei gay hak ding e ni. Saeng ta ngang tiki, thingbang nunc, tabui sa khou tu, kaguay ti ndiak ri ri, kachaek ring ri ri. Aniu ni asei hei how gay hak e, kachaek ring ri ri, kalam kiu thu Delhi khou ting riu ru gay rap tina ni. Meic guayna hei neihla e, kumna meic guayna ni neihla bam khang e twmei lwm gay e. Thingnui panu guay se neihla ti thu aniu ni neihla khang biu rap e twmei tei kumna sa nimei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui asei guang bam gaymei, nang khang akhang twna tiilou datmei Ravguangc ta kanganv mak nga thuanc ku e, kumna asei heipui tuang ravkai khou kalum chamh khang akhatnina aniu kaguay Ravguangc ta thuanc chamh khang twna guang bam gaymei mathiuna, alau nthiam nthauh kaguayna ta Jisu Khrista zanc khou rui riulou da re. Meic guayna lungning khou ning a guangmei, machutna guangmei kathuic tei tinthuihlou diu twmei tei kumna salou ni the. Kumla twna ntaw e, heipui phuamling khou asei kam guanglou rey liangmei kummei nai bam tw ni. Nai bam khwan e tw the, nangniw bam khou rui nzianlouna dingthaulou pu o. Meic guayna ruina lwn thayloumei, zauc thayloumei twmei tei laalou ni e. Thang hei kanei ganthumh nai bam e, back side khou, aniu tuang booklet loulouna tei kumna pass on swlou pu o. Mpeyna thuanc ku e, phang kamei guay tei rui kumna dungc kailou dat pu tho. Thuanc ku the, phuamling khou ni kumna, Sunday pum hei kathan kathan dungc kailou dat pu tho. Kumna gutlouna bammei, guang thatna bammei, asei guang thatna bammei kaguay ta ni Khrista zanc khou riulou dat kaluaimei tuang the, nruangc lat sana, Delhi khou naimei thu heina the, aniu tuang phuamling hei, hei, mpeyna daihmei tu khou tini nungaimei phuamling akhat the twna ni sa nuh e, lat zat ntang a samei Assam, Manipur, Nagaland ni meic guayna kariu ra timei thu, kumna lat hei ni kazat ntang a sa bammei phuamling akhat the twmei tei kum nruangmei zat de tiki lat gay si pat tuang khou e ni, kum tina meic guayna neihla si e twmei tuang the, thay makmei tu se gyan tak mak se, marak rak ke tu kumna hak mak mak e tiki, o, kum lung khang e twmei tuang ni kumna nai de rana ni, mpeyna nungai e, kummei tuang, meic guayna kabam kabam khou, lat bai bam khou sini, kumna kariuna, Ravguangc ta thuanc kuna kariumei bam hei, heipui bam hei ni Delhi khou the twmei tei kumna meic guayna ta guang that bammei nunc khang tei kumna, information hei ni kumna tiilou datmei tuang the. Kumna asei hei aniu khou kumna katina mbaengmei la hei ni kumna sa, nruangmei la khou tu ni sa ra tiki mbaengmei la sini sa khang nervous ta ni kummei cho. Asei hei mpeyna a very good morning to, from a special guest from our Saint Thomas College, and we are really, really appreciate your presence today here, and we welcome you in our midst today. Thank you very much once again. And kanei zanc ni salou dat kham puni the. Saint Thomas School, respected Sir Godival from Law Department and Mister Joyson Tigia from Education Department. Both will be speaking a few words regarding law education and about, one will be speaking in Christian minorities in our country. So, both will be speaking right after the intercessory prayer. Thank you very much once again. We have a great honor to have you this morning in our fellowship. Kumna mpeyna daina thuanc ku the, kaniw rui nina Saint Thomas School kaniw khou rui nina asei, Christian minority khou India khou bammei tuang lam ramh mak ge thei kaniw law education tuang khou lam khou kumna salou puni e twna sa e, kanei ta ni kumna kaganv asaekc di kumna tiilou puni the. Kumna ntaw hei riuloumei tuang kaganv hei tu kumna luailou kan ni the, tiki ntaw ai ding bammei theilayna huayneymei tuang kaganv hei ni kumna la nsuklou dat zut khou twna ning the. Kumna asei hei, aniu kaguay ruina hei tuang phuamling khou guangmei kaganv khou, nang rui ningmei, nang rui kahawmei ni ning a bam khang the, kummei zaeng khou ruina Spiritual and physical needs khang kumna number one khou tei kumna prayer point akhat reymei khou kumna lou ni the. Kalam kiu thu aniu kuang tuang panty, bumaengh tuang panty khou nina kumna struggle sw bammei, katuang katuang struggle sw bammei nai khou ne. Kummei zaeng khou rui aniu guay tuang spiritual tuang panty khou hei tikumna tat bam cho, nang tuang apanty twmei hei aniu kaguay kara karana zauhan dat lana kumna huayney khou twmei tei kumna salou ni the. Kandih tuang panty khou ni de, thow kummei rui taanv khou bam nuh e, thow kummei rui katuang study khou, thow kummei rui katuang career khou, tabui tabui khou tat bam nuh e. Aniu guay tuang physical needs khang ni, spiritual needs khang ni kumna huayney khou twmei number one khou lou ni the. Kumna second khou, third Sunday twmei aniu tuang fellowship tuang theilayna thu Women Society meipui nunc guay khang kalum puni e, hei tei pui kaguay khang kalum nimei tuang the. Kumna third hei ruina Saint Thomas School, heipui tuang school khang hei ni kumna aniu huayneylou dat khou. Kalam kiu thu heipui tuang school hei rui aniu khang heikumhmei tuang kabam gaymei tiilou twna aniu hei kalum zu zu, Ravguangc ta thuanc zu zuna bampui tuang e. Kummei zaeng khou rui Saint Thomas School ta ni kumna kalumlou khou twmei tei kumna huayney dammei tuang the. Kumna asei hei swnu nau nianna bammei khang ni kumna ningtowlou khou, thow kummei hospital khou bammei ni nai bam nuh e. Kumna thow kummei rui kakai khou bamna kapumc nungai chak banga bammei ni nai bam nuh e. Aniu thaymei nunc nai khou ne, tu tini kumna zanc pan lana aniu kairiang ruaimeipu, pamraymeipu nai tini kumna ningtowlou khou, mak bam puni kumna aniu kaguayna, tau akhat ai ruina kumna khat kanei hei kumna salou ni e. Dola nei tei ILBS khou ntaw hei Reuben ni, brother Reuben asanna katuang kakaipu the, katuang husband the, kamei hei dola nei tei gallbladder khou keyhole surgery sw lana kumna bam bam e. Kamei tei dola nei tei discharge sw dat pung e twna thu sa kan tuang e. Kumna kakai khang tei ni kumna huayneylou bam ti khou. Kumna baihmei post kidney transplant swna luaina luna bam gaymei kaguay khang tei ni kumna huayneylou dat khou. Kumna kaniw nina gaysuak dik ding a bam gay kaniw khang kumna huayneylou khou twmei tei kumna abia tuang rui kumna hei tei kumna salou nimei tuang the. Meic guayna huayney kai lana khamhmei tuang tei thu ai rui kumna laalou puni e tiki Romans 1:9 khou kumna sa e, God whom I serve in my spirit in preaching the gospel of his Son as my witness, how constantly I remember. Tw e. Aniu tuang kalummei tuang khou kamei ruina hei Ravguangc ringhmei tuang latkaeng tei rui zayloumei sw di o. Asei khang prayer 1, 2, 3, 4 points hei kumna huayney kei kan e. Meic guayna mass spoken swna laa khou kumna nkhamhmei amen laalou nimei tei thu ai rui kumna ding bammei thei lana suan khwan si laalou ni the. Meic guayna pibum kai tei huayney khou. Aniu kaguay ruina huayney kakamei khou nang ruina tinthuilou puni khatni nang rui gayranmei khou zaylou puni e twmei tei aniu lung gaymei e. Kalam thu nang suai zat makmei Ravguangc e. Kaganv kachuina khang khwanna tiilou puni the twna ding khang khwanna bammei Ravguangc ta lwm e. Kummei zaeng khou rui nang khou mpouhlou dammei tuang the. Hei kaguay hei Jisu Khrista zanc khou kalum mak huayney the. Amen. Good morning, everyone, my dear brothers and sisters in Christ. My name is Joyson Tigga. I am a PRO and assistant professor in St. Thomas College. And, sir, please introduce. My name is SP Gaudial. I'm an assistant professor at St. Thomas College of Law. Actually, we both are here basically to promote our college and share some word about our college and the different courses that we offer. So before we proceed, I just want to share in a nutshell something about our college. So that will tell you what is our background and where we are coming from. So basically, our college, St. Thomas College, it is situated in Delhi NCR in Greater Noida, and it's a Christian minority institution, basically, which falls under the Church of North India and its management. So just like St. Thomas College, this is also a school that is owned by the CNI, this campus. And likewise, there are some other colleges also. You might have heard about St. Stephen's College, which falls under University of Delhi. Likewise, we also have another school in Karol Bagh. This is some of the schools that we have in Delhi NCR. Likewise, there are other institutions that are outside of Delhi. And coming to this, just to tell you, like, from time to time, our institutions have produced the CNI institutions have produced some gems which are well renowned, just taking few names so you'll know. For example, sir, if I'm not mistaken, our Chief Justice, ex-Chief Justice. Justice Hima Kohli, she was a former Supreme Court judge. And you have heard Miss Manushi Chhillar, she is also from Miss India, I think. Yeah, Miss India 2017. She's an alumni of this school. Yeah, she's an alumni of this school, St. Thomas Girls Senior Secondary School. Likewise, sir, if I'm not mistaken, ex-Chief Justice Chandrachud also was a product from our St. Stephen's College. And you might have heard about Shashi Tharoor. So these are some of the gems that our CNI colleges and institutions have produced. And also we provide services, like CNI provides services in hospital aid. You might have heard about in Tis Hazari we have St. Stephen's Hospital. Okay, coming back to what we have come basically here for, our college, which is in Greater Noida, St. Thomas College, have two departments. One is Department of Law and another one is Department of Education. So would you share some word about and give us the idea to our believers who are present here about the law department? Right. Thank you so much, sir. So as sir has said that our college is affiliated to CCS University. This is a state university situated in Meerut, and the St. Thomas College of Law provides 3-year LLB courses after graduation and 5-year LLB courses after 12th. So as far as we all know, we must know our rights, and to serve the justice to the country, we must know the law. So basically, we have started this St. Thomas College in year 2017. We are in a very initial stage, but we have produced a very good lawyers, and they are dedicated toward the service to the nation also. So friends, as far as eligibility is concerned, in graduation or after 12th, you must have only 45% in the requirement. So also, for a privileged classes, we have Sunday classes, one in this campus and one in Greater Noida campus. So if you are working students, there is no issue at all. We will manage your attendance when you come to the Sunday classes or in, you know, alternatively to the classes or in some events. So most of our working, because 3-year LLB courses is just after graduation. Some of our, you know, some working people, some working students. So we have made the, you know, the criteria, the eligibilities that if they are coming on Saturdays, Sundays, means Sundays basically is for 2-3 hours, we will manage their attendance also. And if they are coming for regular classes, Monday to Fridays there, most welcome. So as far as our law is concerned, it's very important and it's create a wing to your, you know, main career. So if you know and if you have some your friends, you kindly refer to our college, as this college is minority institution affiliated to CNI also, and we feel our people will know the law of the land, and it will create a sense of responsibility also and the duty also. Thank you so much. Now, I'll be sharing word about our education department. In our education department, we have two courses. One is D.El.Ed, another one is B.Ed. And both of the courses you can do after your graduation. And the percentage required to take admission in both courses is 50% after your graduation. The good part is, I'll be focusing because of our B.Ed. Why? Because that is where we hold our main minority hold, and we get our Christian students. That's what we would like, and I'm here for. So in that you need 50% after your graduation, and there is no entrance exam. That is a good part of it, being a minority institution, whereas some other colleges takes entrance exam. So if you are a working personnel somewhere, you can also enroll with us and do your B.Ed. Even though it's a regular, but somehow we will also help you in different things and help you with the maintaining your attendance. But somehow you have to attend the major things that are there that university prescribes, like your exam, practicals, and few other things, seminar and all. The course fees for 1 year. It's a 2 years course. The course fees is 51,250. That is the tuition fees. Other than that, there are few hidden charges or fees excluded. For example, exam fees, practical fees, uniform and practical files. So these are some of the things. And we, as sir had already shared, our college is affiliated by CCS University, that is Chaudhary Charan Singh University, which is in Meerut. And B.Ed department is also NAAC accredited and recognized by NCTE. So that's what we both have to share about. And I think, sir, I request Pastor Judah if he can assist us by sharing. There are some handbills. I'm leaving it with Pastor. If you are interested, please go through it. Moreover, I'm also a PRO of the college. If for any help and all, my phone number is mentioned on this handbill. You can approach me anytime or drop a WhatsApp message. And before we conclude, both of us, I would like to express my gratitude to Pastor Judah and entire believers who are present here. Thank you very much for accommodating us in between your service timings. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, sir, for the valuable information. Kumna information gay gaymei tiilou bam tei chabuan guay ruina laalou nuhmei nai tei thomei ta ni karamlou po twmei tithaylou nim tuang the. Kumna tau thu katang khou aniu ta kei dat khang sw di tho. Tau thu aniu tiipatmei ganv tei nai puni the, kumna praise and worship team ruina zayloumei sw kaniw tho. Kumna kamei tang tha aniu tiipatmei khang huayneylou nimei ta Oja David Guanmei kamei ruina ai ding salou dam sini guang la laaloumei sw kaniw tho. Cross khou hei ai guang pu the, swanmei le, mi zaengmei le, nang guay ta khang dam mak e, ringnam na khang kai bam the. Kaipouc khang khou ai lung the, Kalvari lou sin la e. Thuanc ku the, zauzian rui tam ngazianmei tingsaengzaeng ringc kamei aniu Pu Ravguangc. Nang tuang zauzian rui kaganv thuy khou tak mak lamluai lou bam mana thuanc ku e. Aniu phuamlingmei guay the kaganv thuy khou lamluailou, hapta sansaekmei khou lamluailou, aniu khang kage naimei guay tiilou, suaihiamlou, pum gay zagaymei tiilou, nang tuang zauzian lamluailou bam mana thuanc ku e. Masa hei ni nang rui tingmik naimei gaymei tiilou the, khatni tau hei aniu guay na nang ta kalum khang guang kaduaimei ganv khou pam le katinna khwan sini, aniu tuang thanksgiving, offering khatni tithe tii palouna bam tuang syan guay pam le na khou tiikulou e. Nang rui swn thalou pu, nang tuang guang dikdaihmei khou sinsw ngam khang nang rui suaihiamlou pu na khou nai e. Aniu tuang phuamlingmei guay khatni nang rui suaihiamlou pu o. Tii patmei khou na rau kaimei ram makmei kamei ki bu raymei tuang suaihiam lou tow ngam khang nang rui suaihiamlou pu o. Sei tii patmei khang suang, bonamei ganv guay khou tiipat kaina tiipat ngam khang nang rui suaihiamlou pu o. Hei guay hei tingsaengzaeng ringc bammei, zauzian kaipouc ni tu kalou pu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Aniu khang nuh gaymei lu phungc guanglou puni e. Swalou nimei ruina Pou Somthaulung Panmei kakhang ganv tiilou the. Meic guayna gaymei lou thuan. Lu ni swan thay mak ge, tiki Ravguangc ta thuanna swanlou khang e. Ai rui swanlou nimei lu ruina heikumna sa e. Aniu meic thei kei pi ganv khou theihmei kang hiu e. Thay makdakna theihmei kang hiu thau pi ganv khou aniu lungning khou katuakmei rui padik e. Kaipouc Jisu Khrista kei pi ganv khou ni aniu theih kang hiu khou aluang kumna, aluang mak khang aniu chamdana bam khang, nianlang mak khou aniu chamdana bam khang kage nai e twmei lu ruina kumna sa e. Thay makdak khou theih kang hiu kei pu khou, niw lung katuakmei rui padik e. Thay makdakna Kaipouc Jisu kei pu khou, theih kang hiu kum aluang mak khang chamdan khang kage nai. Theih kang tei nang khang hiu pu khou, chamdanlou makna lung khou rui nian la lam e. Nian la lam e. Lu makdak khou guang ni kaganv kiu, maansei guay rui guang ngam zat lak e. Tingsaeng lungning kum ning bammei guay rui, kaganv nai khou rak pat lak khou, theih kang ta khwan ri tho. Theih kang tei nang khang hiu pu khou, chamdanlou makna lung khou rui nian la lam e. Nian la lam e. Lwmloumei guay ping khang mak ge. Theih kang tei aniu khang mu di ngam lu khwan e. Theih kang tei aniu khang mu ring suang ni pui lu khwan kiu di the. Thei kang tei nang khang hiu pw khou, chamdanna lungna bammei guay, pingdan ri tho, pingdan ri tho. Meic guay ta dain tuang khou the. The, aniu khang lu gaymei saloumei ta Ravguangc rui karu suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Kumna ta thu aniu Bible pamei ganv tei nai puni the, palou nimei ruina Lu 130 kamei kamei rui ganv tei guang laalou puni tho. Meic guayna rui zauchamlou khang Ephesiamei 2 tuang 8 khou rui 6 nganv. Latpy theihmei khou rui ringhmei khou, kalam thu zauzian rui nangniw ta lwmmei paan rui kalou the. Nangniw taanv paan rui hamh e, Ravguangc tuang kaipat de. Hei zaeng rui mi ganv khatna sini gaeng sw khang mak khe. Hei zaeng rui aniu hei aniu taanv khang chamdaloumei gaymei taanv ta taanv khang Ravguangc rui Khrista Jisu khou kasiamhloumei nunc e. Chulou theiloumei lu khou Ravguangc rui siamlou sw diu. Amen. Thuanc ku the, sei aniu kalummei tuang tanduan hei lu suanmei ganv laatow the, kalummei ganv laatow the, lu gaymei kingtowmei ganv laatow the, Bible siam pamei ganv ni laatow the. Kumna aniu khang kage nai zaeng khou ruina information, school biak thangc rui ni aniu khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku bam khou. Ravguangc zauzian hei dai the. Katuang zauzian hei mak the thu aniu panty hei lungc bam khang kung hak ni ding e twmei tei sei sakhi swcham dat khang dingtowmei khang ta ni Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou phuamlingmei guay ta ni thuanc ku dat pi tuang the. Aniu kadai swna phuamlingmei guay khat khat khang kalum karilou e. Mei lungc khou staff swna bammei pastor khatni phuamling tuang staff guay khang kalum ru bammei tuang suaihiam tei laatow bam e, katuang zauzian laatow bam e twna salou nimei tuang the. Kumna sei Ephesians chapter 2, Ephesians tuang book hei aniu study series swna takei bam tuang the. Ta kamei tuang Sunday akhat khou tei aniu associate pastor ruina chapter 1 tuang 15 to 23 phou palou kan e, dimlou kan e, sei ruina chapter 2, Ephesians chapter 2, verses 1 to 10 hei pa dat, aniu dim dat khang the. Aniu kana swmei scripture palou kamei rui 8 to 10 ta palou twna the. Na scripture tuang portion tei phagut makmei hu khou, meic guay hu khou, English hap lam khou sa the, I have bad news and at the same time I have good news to tell you. Mei salou nimei tuang the. Mi hei Ravguangc tuang zauzian naimei pang khou ruina sei ai dingtow bam tuang the. Sa gay khang si meic ram simei tuang ni the. Kamei guayna rui kalumloumei pang khou ruina sei khou dingtow bam tuang e tuang the. Simei tuang cham ta sarou rey puni the. Ranei hei theiduak dat the. Kai kakhunmei theiduak dat the. Mi ki Ravguangc zauzian gaymei pang ruina sei meic guayna hu khou guang tang bam tuang e. Karam detail ta aniu rui kai bi ganv khou sa dat khou, theiduakmei twmei hei taw lu aniu champan swmei swmthau lungc swan kamei lu tei mei thik kim gam gammei tuang ni, theihkaeng hiu pi ganv khou twmei ta nian lamei, gay taanv taanv khang kiu, taw nai bammei ganv khou nian lamei twna lu swan kamei tei thuanc ku e. Meic guayna khang meaning tei kadat dat datna bam khang e tiki thu aniu khang meic guayna khang gayranmei tuang taanv taanv bam bi khang lyrics loumei tuang lu khang the twmei tei aniu meic guayna kingchou cham the. Ranei theiduakmei twmei hei gari khou ta san the. Gari thau ta bam tiki, bai thowmei pu rui gang baekna gari tei ni kung ngam the. Kumna ai abiak thangc lu ramh sw mak khe ki, kai ngana pui kanei dungmei biak thangc gari tei ni kung ngam the. Kumna Delhi khou ni ramh mak khe, Delhi khou ruina kilometer 60 bu dungmei bam thangc the. Kumni ki Ravguangc zauzian gaymei pang ruina mata khat thu katuak tei tiilou the. Akai ta gang baekmei pu ta kabu rinna tuang. Kumna heipu tei ni hospital khou tabui bui swlou ruina gayna guangna the. Kalam detail tei aniu pari ravkai bi ganv khou ni sa dat khou, Ravguangc zauzian ruina, Ravguangc zauzian gaymei pang ruina khatni phuamlingmei guay rui kalummei pang khou ruina, nang thei nuhmei ringh khang nai tin di he. Swan khwan sini, pamei bam khwan sini, mi tuang suaihiam laatow e. Ravguangc gaymei ta thuanc ku the, khatni phuamlingmei guay ruina, kadai swna meic guayna khatni kalum de tiki, leaders guay khang kalumlou bammei tuang ravsuai tei, Ravguangc zanc khou ruina thuanc ku the twmei hei salou dat nimei tuang the. Asei thu aniu Ephesians chapter 2 tei aniu zauclou khou, mathang mathang ta kei bam puni. Asei thu akai Ruanglat khou, screen khou dim cham khou, kei Ruanglat khou latdyn hymei ta tina hei guang tangc chang mak khe na, sablam lat khou hyloumei tei pa dat khang the. We are God's work of art. Taw lu suang kummei ta ni kabah kahakna pat ra ni. Aniu ta Ravguangc rui damcloumei hei kalam khat nai twna aniu ta design swlou the. Uniquely meic guayna tuang role hei bai baina nai tiki thu, Ravguangc rui kahawmei lungc khou damclou tuang the tw tuang the. Ravguangc ruina architect e. Kumna aniu taanc kadiu khang kage naimei tei damclou e twmei tuang hei asei chapter 2 tuang verse akhat khou ruina ruh phauh tuang latdyn swna mi hei zauc khou tw tuang the. Theme baih baihmei ni nai de. By grace through faith. Theina bam khou twna Ravguangc zauzian ruina suaihiamloumei kage naimei tuang azuh ta sa khe sei. Mei khou ruina chapter 2 tuang verse 10 khou twna kuat patlana mi tuang latdyn bangc khou phian khou tw tuang the. Kum kani tw thu, asei hei aniu hei guang dungc bammei guay thu dilup tang kamei guay di the. Mi khou hylou bammei thu Paul ruina Ephesusmei church khou hymei kata katiumei tuang de. Nang niw thu mei khou ruina tagut du mhayna mei tuang step kana bammei guay di the twmei lwm gaymei tuang the. Kazaeng thu chapter 2 tuang verse 1 khou ruina 9 phau pa kei nimei ganv hei, nang aniu thu mei khou ruina tat kan gutna, tat du gutna tat bammei tuang group di the. Tiki thu new life individually, Ravguangc tuang ram gay khou tei laatow ruina, generally it refers to transformative period where the person experience a period between. Ravguangc tuang ram gay tei laatow kum laatow mak kum bam, thay makna, realize sw makna bammei tuang kummei tuang kaganv khou patmei tuang pary e tw tuang the. Kummei zaeng rui nang aniu thu karam gay ta laatow the, thay the, tagut bam the tiki chapter verse 10 khou tuang khou tei aniu khang question nai e. Mi khou tei aniu kai khamlou khou twna kariakmei tuang the. Kummei zaeng rui na aniu ti hei Ravguangc rui gay hakna aniu ta damclou the. Ravguangc rui damcloumei khou tei nang aniu mei tuang role tei sw bam cho twmei hei kaphian khou tw tuang the. Verse 1. Sei Ravguangc lat khou sa khou, Paul rui na Ephesian khou samei ta, nangniw ta the, sei tu aniu RCFD khou sa ra khou, nangniw tuang tuanliammei khatni paap guay zaeng rui nangniw thei bam khwan e, se. Kla ta sa, aniu tu ta tuan kan the na, aniu pary ta thay kan the. Ke Bible na thu galung nuh mak ge, aniu rav katam damna khang gay nai e. Paul rui na Ephesians sa the, nangniw tuang tuanliammei, tuanliammei means something evil, something bad, sin. Khatni paap guay zaeng rui nangniw thei bam khwan the. Maansei pumc thu ringc bam de, bumaengh pumc tuang khou thei bam e sa tuang e. Mi hei Paul rui sa bi ganv khou laalou zihmei guay thu, realize sw makmei guay thu, verse 10 khou tuang conclusion de kailou ni tuang mak khe. Asei Paul rui na aniu khou mi hei aniu khou ni sa bam the. Aniu RCFD mei guay, nangniw tuang tuanliammei khatni paap zaeng rui nangniw thei bam khwan e twmei nang aniu accept sw dai, swzihmei na bam tini. Mi hei sei aniu khou kariakmei tuang the. Mi hei spiritual diagnose, medical tuang field khou, hospital tat ganv khou akhang simei na guang the. Guangmei ganv khou doctor rui na aniu whole body check up sw bi ganv khou ramh sw mak guangmei sini, nang khoumei tuang suai the kum thena diagnose swlou bi ganv khou, aniu doctor tuang lat piuna aniu ta khang de na ramh khat sw bi ganv khou, sei aniu kalummei ganv khou, aniu chana swmei Reuben Khumba duranei tei gallbladder khou tawlou pat kan the. Kabung sw twna neih khat nei ta Chandigarh thang ruina kaina taanv tuang e sei. Ravguangc rui zianlouna, hospital khou ni zip mak ge, duran nanglou thuan tei, hospital ILBS khou kai lana tingzin ta discharge sw da the twna, ma'am Asanna ruina sa guang e. Doctor ruina saloumei khou ta piuna aniu tat tuang de tw tuang e. Doctor salou bam sini nang aniu piu mak ge ta tho. Sei Paul rui na nangniw tuanliammei paap zaeng nangniw thei bam tuang ni thi de bumaengh khou. Mei ta nang admit sw mak ge the, nang accept sw mak ge the. Mathangc tuang progress ta nuh mak khe. Kummei tuang verse 1 tuang khou aniu illustration khat zauc khou. Aniu thay ni thay tang bam ni ke sa da khou. Kaganv khat khou, ganv thumh, patient ganv thumh nai the tei. Patient ganv thumh hei doctor deng guang the, kaniw hei chain smoker pi za the. Aniu thay tangmei pary di the. Kaniw hei chain smoker the. Doctor rui na investigation swna na, an mak ge ta test sw the, tu e, kaniw tuang result ta nai the. Result ta nai bi ganv khou reymeipu tei, Reymeipu kum sa bo. Doctor rui na nangniw khou kum the. Nangniw hei biri zang gay guang na thi cho. Kum zaeng rui nangniw khou heart disease nai the, sa bi ganv khou. Patient kathumh ka tei reymeipu rui na kalung puam the tu e. Nang rui na apum khou simei nai bam e twmei khou nang akumhmei thu, atuang akumh khou criticize sw tuang. Ai khou gangmei thu gaymei lat salou nimei khang ta. Nang rui na akhou simei nai bammei khou ta gaymeipu tu o kadilou nimei ta ai, mei ta lwm gayna guang tuang de. Akhou simei nai bammei tei, nang khou salou bammei thu, kamei hei kalung ni nungai mak khe. Kalung puam the doctor ta. Doctor rui kakhou nai bammei tuang laina tuang disease ta sa bi ganv khou, nang surgery sw ni the bi ganv khou, kamei surgery sw riu tuang. Kum tina doctor ta kalung puam lana, he stormed out of the clinic. First patient. Second patient, ganv thumhmei ta chain smoker sa e. Kaniw tuang laina tei heart disease the. Surgery sw khang suggestions loumei tei, reymeipu ta sw ni mak khe. Doctor ta thuanc ku the samei phaan kalung puamna pak kan the tu e. Kaneimeipu, the second patient responded with merciless fury. Heipu ta ni kalung puam mei the. How dare you? Who do you think you are telling me my heart needs surgery? Ai charup zang the, huay chum the tiki, khang surgery kage naimei khou nang thow cho. Doctor rui saloumei ta kamei piu ni mak khe. Mei ta sa e, I'll find many other doctors to tell me I'm fine. I'm not a lot healthier than some smokers I know. Akhang suang charup zang chuimei khang suang sin ai pumh gay de twmei ai thay de. Nang ata nang ningna sa bam tuang de ki, ai surgery sw turup mak ge twna. Doctor rui saloumei ta piu mak khe tu e. Ki patient kathumhmei, kathumhmeipu ta thu, doctor le thuanc ku the. Ai charup ni zang ding the. Akhut guang tangmei ta nang khou dincloumei khang tei thuanc ku the. What is the next process? Tabui tuang thiak hei process sw khou cho twmei. Admit sw the neipu ta thu. Surgery ni kage nai tu swlou khou. Admit sw the. Kum khou rui na, doctor rui na heipu khang talou nimei tuang taanv tei ni how e. Sei verse 1 khou. Nangniw hei, bumaengh pumtan khou thei bam tuang ni the. Mei hei aniu sa bi ganv, aniu lazihmei nai bam tuang ni, aniu khou ni. Kaganv khat khou tu aniu kum bam tuang the tw tuang e. Verse 2 khou. Paul rui na sa the, mi dau tei. Nangniw mbaanv tuang simei chaeng khou tat bam khwan e. Tingpuk khou simei bumaengh guayna ta sin bammeipu. Ravguangc lat liammei nunc ta, ntaw sinsw bammei bumaengh lat piu bam khwan e mei thu. Kandih tuang kheiliak khou ta bammei ta sa tuang e. Ravguangc biak thangc ai pammei di the twna, Calvary Cross khou theiloumeipu Ravguangc biak thangc ai guang ni makmei. Kandih tuang chwn khou ta enjoy swna bammei Paul rui na sa de. Nangniw kumna. Mi dau tei nangniw, mi mbaanv tuang, simei chuang chang khou. Paap nai twmei realize swna ta bammei guay ta sa tuang the, Ephesus church khou. Kummei zaeng rui na, thanna translate sw bi ganv khou. Simei bumaengh guay ta sin bammeipu tu meic baih mak khe Seitaan ni the. Meipu tuang lat ta lwmlou rana, Ravguangc ta lat ta liam rana ta bammei nunc bang khou ta nangniw lat piu bam khwan e. Mei tuang spiritual khou phuamna bammei, spiritual khou nauna bammei, kakhang sina bammei tei Paul rui na sa tuang e ta. Church mei guay Ephesian khou. Mi tei se, HFD khou nai bam tu cho. Bumaengh tuang leina nauna bammei aniu pang khou nai bam tu cho. Kaganv khat khou nangniw hei dau tei. Khrista ta laalou makmei dau tei. Nangniw mi tuang chaengluan khou ta bam e. Aniu thow kamei lazihmei nai tu ni. Aniu pui pung lungc thu aniu paap nai the. Mei ta accept sw zihmei guay ta ni sa tuang e. Kathumh. Aniu ni sa the taw Paul. Aniu ni si Paul. Kaniw ta na ram mak khe. Aniu ni, kaniw kumna. Nang aniu ni, Khrista ta thay makmei khou tat bammei tei kumna, kaniw kumna. Meic pumc rui kahawmei khou lungc bam khwan e. Meic pumc rui khatni lungning rui kahawmei khou tat bam khwan e. Kaniw kumna aniu ni si. Kaniw kumna aniu ni. Kalun lung khou rui Ravguangc lungpuam kailou nimei nunc swna bammei tuang khwan e. Paul rui na sa mak ge, ai thu gay the nangniw si na sa mak ge na. Kaniw kumna aniu ni sa thena se. Sei aniu RCFD khou bammei guay, khatni aram khang bammei guay. Khrista ta aniu laalou mak khou thu, Ephesians mei guay rui aniu bai thuy mak khe. Khrista ta laalou mak khou thu, aniu pang khou tatna bammei maansei guay rui aniu bai thuy mak khe. Man pumluan rui kahawmei khou ta aniu lungc bam khwan the. Lungning rui kahaw ta aniu tu bam khwan the. Kage naimei khou tei taanc bam khwan the. Kaniw kumna ta thina se. Lwmloumei guay kumna, aniu ni kalun lung khou rui, Ravguangc tuang lungpuam kailou nuhmei khou rui, kailou nimei nunc swna bam khwan e. Sei lu lu swan kan e, nian lam e. Khrista ta lou mak khou nian lam e. Khrista ta laalou mak ge the Ravguangc tuang lungpuam khou tu suai makna kai puni the twmei khou ta aniu sa the. Kum ta thu mi khou rui aniu tabui thaylou khou tu, nang aniu ni kaganv khat khou, Ravguangc ta laa makmei ganv khou, Khristian kaikhunc khou pualou bam khwan sini, Khrista ta laalou mak san thu, hei niw le aniu bai thuy mak ge. Kaniw kumcna aniu ni twmei khou tei khaklangmei tei aniu khou nai bam e. Mi hei ai thu pastor kai kakhunc khou pualouna, apu apou Khristian tazuimei kai khou pualouna, heikumhmei tuang lat guay khang kage mak e ta bammei ta thu, aniu kum khou ta mi hei nuh mak ge. Ai paapmei di the twna admit sw ni makmei, ai paapmei di the twna accept sw ni makmei khou tei mi ta sa tuang e. Mi ta sa kani ta thu verse 10 conclusion khou tei answer nai puni. Tagay the, padeih. Tiki taw thu result pat the, answer pat puni the. Phuam bam khwan the, paap tei bam khwan the. English khou, but God. English version khou ta sei, English version khou, verse 4. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us. Kairung lat khou, tiki Ravguangc zauzian thu hei di kam dak the. Explain sw dat khang tham kha kairung lat khou, hei di kam dai e. Khatni kamei rui aniu ta hei di kam nzian e. Katuang zauzian na, kala ai samei the. Katuang zau, kamei rui zauzianloumei pang rui na, sei ai ding bam tuang e. Kamei rui na, katuang zauzian ngaymei pang rui na, khatni kamei zianloumei pang rui na, ai ding bam tuang e. Ra nung thei nuh tuang ni the. Sei aniu pang khou ni, meic guay ta lattow makmei na aniu khou mak e, katuang zauzian lattowmei sin the. Katuang zau, katuang rui zianloumei ta lattowmei sin the. Mi hei aniu khat bam khou, saplam la khou sap ganv khou aniu thay the. Ravguangc tuang ramzian, Ravguangc tuang mercy, Ravguangc tuang grace, Ravguangc tuang kindness hei guay hei explain sw ganv khou kazat peyna nai the. Verse padeih rui na, bridge swna, paap khou bammei lulung khou tu rui na, pum swna, gaymei katuakmei khou, zaeng hei samlou tuang the, verse padeih khou. Tiki, nang rey khou si bam khwan sini, nang rey khou kaniw kumcna si bam khwan sini, nang rey khou paap tuang leina na bam khwan sini, taw thu. Tiki, Ravguangc zauzian rey dai the, kage naimei ganv khang talou the, daihmei na ramh makna, zianna, aniu ta gulou the, tuang the. Verse 5. Twmei thu, aniu tuanliammei zaeng rui theina bam kha, kamei rui aniu ta Khrista lev tiringcthaulou dat nchamh the. Nangniw ta kaloumei hei zauzian paan rui e. Aniu hei paap khou theina bam khou, Khrista rui na tandai taloumei khou tei nganglouna lwmloumei guay tho, Khrista lev tiringcthau chamlou the, tw e. Khrista karana mak khe ringcthaumei. Nang aniu pumluan khou sei, thei, na khat bam sini, rih ngammei panty swna, ling, Khrista rui bam nchamh bam themei tuang kaba de. Twmei thu, aniu tuanliammei zaeng rui na theina bam khou, Khrista rui na aniu khang tandaihmei talou the. Kakhou louloumei guay tei tiringcthaulou dat nchamh the, tw e. Nangniw ta kaloumei hei zauzian paan rui e, ataanv rui hamh mak ge, nang taanv rui hamh mak ge, twmei hei aniu thay bam khou tei, sei, tiningtow karuai ta pi tuang the. 6. Khrista rui kaniw, Khrista Jisu rui aniu khou, Khrista Jisu rui aniu ta kamei lev tiringcthaulou dat nchamhmei, nchamhna, tingkauh kandih khou tidungc nchamhlou the. Aniu tingkauh taloumei nai thini. Paul rui ta hy thena. Nang aniu tingkauh talou mak khwan sini, Paul rui ta hy the. Jisu Khrista khou lwmloumei guay tho, kamei cross khou theiclou kan the, ringcthaulou datmei khou ta, kakhou lwmloumei guay tho, mei tuang address ruailou thin se aniu ta. Guangmei tiki tho, tingkauh kandih khou tidungc nchamhlou the, guarantee di the. Ringh bam. Lwmmei paan rui, khatni katuang zauzian rui na, ringhmei latowmei tei, theina bam khou rui na ringhmei latowmei tei guarantee di the twmei hei sanmei tuang the. Mi khou aniu confuse bammei nai man tu ni, aniu pang khou. Khrista daeng khou ai tatmei ki, tingkauh tatmei ki, Paul rui khou sana bammei hei, tidungc nchamhlou the, tw e. English khou, and raised up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Nang aniu thu tatmei, kakhou lwmloumei guay ta guarantee. Mi tei lwm gay bam khou, neihla bam khou tw tuang the. Verse 7. Mi hei, kamei rui aniu ta nzianmei Khrista Jisu paan rui ndauhloumei sadat khang sa tat khang thay makmei, kazauzian tei guang nimei ganv guay khou ndauh bam khang swlou tuang e. Mi ai han dat khang thay mak khe, kailuangc lat di the. Ravguangc ta sa tuang e, kamei rui nzianmei, Khrista Jisu paan rui ndauhloumei, sa dat khang thay makmei kazauzian tei guang nimei ganv khou ndauh bam khang swlou tuang e. Nang aniu hei chui mak hak bam khwan sini, Ravguangc tuang zauzian paan rui na, khatni Kanac Mpouh khou diuna taloumei tuang tandai rui na aniu gulou the twmei kaniw laa rou khou. 8. Kalam thu, zauzian rui nangniw ta lwmmei paan rui kanlou the, nangniw taanv paan rui hamh e, Ravguangc tuang kaipat de. Mi hei aniu khang kumhmei ganv nai e. Ai tu taanv hei chu talou tiki, akhang ringh bam hei tiilou khang qualify sw khang the twmei aniu sa nimei ganv, kakhan nimei ganv nai bam nu de. Ngam sa e. When someone gives you a gift, do you say, That's very nice. Now, how much do I owe you? Mi hei aniu sa kazimei ganv mak ge tu e. Ganv khat rui na zianmei tuang kaipat tiiloupui ganv khou aniu tabui sa bo? Oh, thank you, thuanc ku the twmei aniu tuang lat the. Hei phaan tei azuh timei puat cho? Mak ge ta as gay hak ding e mei tu sa de ke tu. Thuanc ku the twmei tuang lat tei sa kazauh rui na de tu. Kaipat tiiloumei, kaipat ta simei gay mak ge. Nang khang kage nai pung the. Piulou twna kage nai pung the na zianna tiiloumei tuang kaipat the. Kum tiilou ta aniu question sw kadat mak ge tu tuang e. Kumna Ravguangc tuang kaipat ringh bam hei aniu tiiloupui ganv khou aniu tabui question sw kadat khang nai bo? Paul rui na chithi baih ni de, nangniw ringh bam khang ta work out for your salvation sa e. Aniu taanvmei rui na salvation ta phang khang mak ge. Salvation ringh bam tiiloumei khou ta aniu rui na appreciate swna, aniu rui taanvmei tuang thau tei kapiu bammei, sw than bammei kum tuang khou samei tuang e tuang de. Aniu taanv bam rui ringh bam phang mak ge. Khou than thiakna nai the. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. Kum tei thu nang ai gaymei taanv bammei hei tabui khang gaengna? Ringh bam tu Ravguangc tuang kaipat di ki, ai taanv bammei tabui khang gaengna? Verse 10 khou tei conclusion kai dat puni. Ravguangc tuang kaipat the, aniu taanv paan rui hamh mak ge sa e. Kum tei thu aniu taanv mak bam khou ta gay taanv ta taanv bam nina the. Nai, hei zaeng rui mi khang hei meic gat khatna sini gaeng sw khang mak ge. Nang rui taanv gaymei taanv bammei ta gaeng sw khang mak ge. Nang rui tiipat si bammei ta gaeng sw khang mak ge. Nang rui kalum si bammei ta gaeng sw khang mak ge. Kum tei thu aniu taanv khou ta no taanv nina de. Kimei ta nunc na, hamh mak ge, katuang kaipat de twmei khou tei aniu nganglou khou tu tuang the. Aniu taanv mak ge tei thu, khra tuang theme khou tei, latdyn khou tei, we are God's work of art tei mak dat puni the. Taanv nina de, taanv bammei khou tei aniu taanv bam the. Tiki thu, gaeng sw bam khang mak ge, daihriu sw bam khang mak ge twmei khou sa pui tuang the. Kazaeng thu purely Ravguangc tuang kaipat, Ravguangc tuang gift, Ravguangc tuang grace khou rui na phangmei tuang the twmei Paul rui na dit tuang the. Kum tu thu sei tuang latdyn khamhmei verse 10 zauc khou. Hei zaeng rui, aniu hei, aniu taanv khang chamdaloumei gaymei tuang taanv tei taanv khang Ravguangc rui Khrista Jisu khou kasiamhloumei nunc e, si. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Kum tu thu, khra hei zu aniu sa kei kan the, nang pangmei khou rui na Ravguangc rui thuak palou the, katuang zauzian aniu ta gulou the, thuaklou the, gay taanv ta khou rui na mi ha. Gay taanv ta khou rui na, Ravguangc rui na aniu ta design swlou the, unique swna swlou the, nang lu swan hei the, nang rui taanv baihmei taanv hei the, nang hospitality sw hei the, nang rui na baihmei tuang taanv hei the, aniu ta kariu karana, katuang katuang capable ngammei khou tei aniu ta design swlou the. Taanv nimei aniu tuang thau tei, taanv bam tha twmei tuang question thanlouna sei luai khou. Hei zaeng rui ta the, aniu gaeng sw khat sin mak e. Kum ta thu, ai gay taanv ta ni mak khe, hei ta gaeng sw khang mak e ta thu, Ravguangc tuang kaipat e ta thu, khou ta nganlou nuh mak tuang. Hei zaeng rui, Ravguangc rui aniu khang chamdaloumei, gay taanv ta khang chamdaloumei, Ravguangc Khrista khou kasiamhloumei nunc e twna sa the. Kum ta thu, aniu dungc rui rey bam nuh mak khe na. Gay taanv kha aniu taanv bammei ta, tangkhin keymei tuang makna taanv bam nina the. Du khra tuang ta patlou khou, Ravguangc tuang zauzian laatow bammei hei, Ai simei bam khwan sini, ai lwmmei khou suanmei bam sini, nangniw rui kalum bammei tuang ravsuai akai kaikhunc laatow e twmei ta. Lua nungc hei kum tuang the. Alau guay hei, aniu thay the, Delhi khou bammei hei, mei ta city khou bammei hei, kainung khou na chatlou the, school ni ta gei the. Tu tu suti na nai khou, alau guay, taduang phaeng ta khou twmei hei, bu khat bu nei khou rui na, chamdan guang the. Kana dra nungc hei program ni nai gei the. Aniu social tuang program ni nai e. Aniu Men Society tuang prayer meeting ni nai e. How the sharing swlou khang ni sa guang e. Next time swlou kha de. Mi hei program nai thena twna, lei duak na, sa mak sini, officially, tabui sa khou ni, lei duak thu tw ra mak khe kum nai nai thena swna president puan hei pri ra rou the. Program mei bang ni nai the. Ki kaikhunc tuang, alau nunc tuang program ni nai rou rey thena, nta kham the de twna ta review sw da bu khou ning pat tuang e da. Aniu kaikhunc ganv thumh tat re. Alau guay thei duang phaeng ta khou twna, khou rui na 60, 70 tang chang khe. Gurgaon hiang kei the. Kei bi ganv gayna tat de. Khamnamei tuang makna tat de. Zaina ni pressure swna katumh hakna tat mak ge. Zaina ni CC bi ganv nai. Taw tu Dwarka Expressway, Mumbai Expressway hei kahak the. Kaguayna ti tat mak tu. Bi rak ding khou ni tat zaengmei ganv nai. Kumna na, oil pump khou thau hap lana zaeng lana washroom tatna kum swmei ganv nai. Kum gayna kei the. Kabam tang the. Kabam tang thena gut khang gari thau gut la. Khat sin khat dam mak khe, second kanei kathumhna khou rui na, kai gari thau gut la. Opposite thang rui na, bike thau pu guangna, kai gari ta guang back la. Kamei tu kasan ta ka the. San ta kana, kai gari thei thu keimei tuang gari hu khou ta kai zip la. Ravguangc rui zauzianlouna, heipu ta ni thei mak khe. Kumna kalua kalat, aniu hospital thangc tat lana, tanuhmei guay talou the. Tei salou nimei, zianmei guay rui tanuhlou tuang the. Za Tipuan, Chazapu, aniu mission department tuang chairman khatni brother thangc bammei za Sado family kanei ta duangna kage naimei guay khou sasualou ta lungning dai tuang the. Ravguangc bam e, ke tanc khalou bammei, gay tan tan tanc khalou bammei guay, kalum lumei paan khou rui na, aniu kage naimei guay khou phone sw nuhmei sw the. Kage naimei force, police department buibui khou, Delhi khou bammei guay tw ni alam the. Zu zumei tuang nai, Ravguangc kalumloumei, moral support swloumei, kalumloumei ta bam tuang the. Kumna sw nuhmei guay swlou the. Kum sin thu akai lan bam ni, chum bam ni, gari daihmei thu lan tu kacha di the. Kumna sandui kase tiilouna ganvna the. Ravguangc ta thungc kumei kathu, sandui maimei ta ra mak khe. Pum khou khamnamei tuang makna, meic guay rui kalumlou bammei tuang, Rav suai ta daw rana, gayna guangna tuang the. Gayna tingzin guangna the, kumna mi ganv khou zianmei guay rui na, aniu church leaders khat hei kariu rui na, na gay kum bam nuh mak khe. Na gay sei tension nai puni de. Guang o, kalum cham khou, tuzang cham khou twna, zam thiu kai khou, kawlouna, za Levi, za Zua, za Kimmei, meic guayna kalum chamlouna, tuzang chamna, zingbangc tei tam de the. Mei ki zingbangc tei akhang, meic guayna kalumlou the, Ravguangc zauzian nai the, ai tukumhmei chunmei kakhan pat the. Lam guayna lung gay da ri tho, kage naimei guay swlou kan the ki, zipri nuh mak khe. Sei, Ravguangc rui na zianlouna, gaychamv dinc khang opportunity thu nai. Ai zip mak ki ta pum tanna suan pat the ke, mei khan pat the. Ravguangc rui na pumtan tiilou puni de. Lou thuan khang pu makhai kai bi ganv khou, mata khat ziplou e, sanei ganv thau da the. Ravguangc tuang zauzian pang khri e ti tuang e. Ai gaymei pang khri ra mak khe. Meic guayna kalumloumei tuang ravsuai ta dawlou e. Mi hei salou nimei kha, tanhi katup lang the kai ni, sa nuh de. Tanhi ni tanhi thuy ta ra mak khe. Nangniw tuang ravsuai ta dawloumei, Ravguangc zauzian gay pan dawloumei, gay taanv taanv khang damclou bammei kiu, hei ta ni taanv duanglou bammei, kalumlou bammei twmei ta salou nimei tuang the. Hei tu example khat de. Heikumhmei gaymei tuang taanv hei nang aniu kabam kabam khou taanv bam dai. Ravguangc rui damcloumei khou ta, we are God's work of art. Workmanship twna ni sa e, NKJV khou. Nang nang tuang office naw na khou taanv bam sini, nang office dai khou taanv bam sini, nang hospital taanv bam sini, nang business swna dukan dungc bam sini, Ravguangc rui tiiloumei tuang taanv, gay taanv taanv khang chamdaloumei tuang taanv khou tei nang tuang role tei nang kalup bam dai twmei hei salou nimei tuang the. Katuang zauzian ta hmuh ri khou, katuang zauzian naimei tei gay taanv taanv khang, aniu ta taanv kadiu khang tiiloumei tuang role khou tei nang taanv chui bam cho? Ganv khat ta hospitality sw chui bam cho. Worship team guay lu swan chui bam the. Kage naimei guay tan chui bam the. Ravkai ping pat bi ganv khou salou tu mak sini, katuang tuang chair tei phungc lana, meic guayna tuang collective work tei sw bammei adih kam gay cho. Lwmloumei khat. Hei hei Ravguangc zauzian the. Kum tu thu, mi gay taanv taanvmei kiu tabui taanv ta cho. Tabui taanv ta tha. Nang taanv bam khou tan chui bam tha. Taanv khang nang karam bam cho twmei hei sei thalouna luai nimei tuang the. Sei tuang pary hei verse 1 rui na 10. Ai kaikhunc tuang ni sa gay the ke. Nangniw ta thuanc ku the, Ravguangc zanc khou rui na salou ni tuang e. Gay taanv kiu nang taanv bam pang khou rui na, thow kummei, ngaizu khatni laatow bam kan e. Akai khatni laatow bam e twmei salou nimei tuang the. Verse 10 khou tei conclusion kai nuh mak tuang. Verse 1 khou rui na, nai phauh tuang tei accept sw mak ge ta tho. Verse 10 khou tei na kapit kai ra, o, ai taanv bam the tw nuh mak tuang. Ai kummei e twna nang rely sw mak sa. Ai kummei kum bam tuang ding ni. Ravguangc rui na nang khatloumei pang khou rui na, katuang zauzian khou rui na, katuang kaipat khou rui na, mi khou tei nang nganglou mak san. Verse 10 tu aniu taanv ngam ni tw ra mak ge. Verse 10 khou tu nang taanv khang ram bam sini, ai taanv khang ram bam sini ngam tw ra mak ge twmei hei meic guayna khou tiningtowlou bim kan the. Nangniw taanv bammei khang ta thuanc ku the. Guang puni di he, katuakmei thu. Kandih ram khou lung san. Meic ram khou pat bam the, ai zauc gay bam e news khou. Duidai rui pary ni, Bangla pary ni, tabui bui ni. Sei tu aniu khou ni kahi tow e. Akhou ni kahi tow e. Kum sini Ravguangc zauzian tu tak mak ge. Ravguangc ram gay ta tak mak ge twmei hei. Ai kummei suan kummei, kalum khang liumei, Bible pa khang liumei, kai taanv taanv khang kiu mpeyna nai sini ta liumei kummei kha, katuang zauzian laatow bam e. Meic guay tuang ravsuai dawlou bammei khang ta, Ravguangc ta ni thuanc ku the, Ravguangc ta thuanc ku the, khatni meic guay ta ni thuanc ku the twmei hei kawdauhpui tuang the. Kumna luailou ru khou, ai pamei e, ai chui makmei e twmei tei nang accept swmei ta tha. Spiritual diagnose tei nang realize sw mak ge the. Aniu tan bammei san, niamh kai ngam ti ram mak ge. Gay taanv verse 10 khou hyloumei ta kiu, khat si aniu taanv ngam ti ram mak ge. Taanv bam sini, paeng ga khou na how gay khang taanvmei tuang taanv sw ni. Ki aniu khou tu kum bam mak ge, katuang katuang department khou taanv chui bam e. Mi khou tei Ravguangc rui na siam dai ni tiiloumei sw du tho, sei aniu tingkum kachung guang the. Aniu hu khou program azuh nai guang puni the, mathang mathang sandui ting guang puni, participate sw guang puni. Mi guay khou ta aniu taanv chuyna, khat le khat ta kapuang kari thaumei tuang sw khou tu tuang the. Sei guangna bammei aniu gay thu chabuan guay hei, aniu nangniw zanc thay mak khe. Gay thu thu, kum si nangniw khat si lung kakhilou diu. RCB khou bammei, bam bam reymei ni, guang bam khamhmei ni, meic guayna tuang fellowship the twmei khou tei laalou bammei khang tei thuanc ku pi tuang the. Ravkai guangmei twmei heipu lat sa chui ke, sa chui mak ke, worship team lu swn chui kemei tuang mak ke. Nang guangmei ganv khou, nang ni gay taanv kazauh bam tuang the. Meic guayna swna, Ravguangc ta thuanc ku chammei tuang bam hei sw tan bam khou, ravkai paeng pat ta ni kage naimei tuang taanv tei taanv bam khou twmei hei meic guayna khou kariakmei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui siam daina tiilou sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the Pastor ta, Ravguangc ta na kang gaymei meic guaymei khang guangloumei ta. Kumna tau thu tithaymei ganv nai e, tithayloumei nai the kaganv tei, guanglou padu khang tithay bam the. Guangnamei Sunday nung kiu aniu tuang Freshers Sunday nai puni the. Kum zaeng khou rui na, nang pam raymei zu nai mak information tiilou di tho. Kaniw hei thei tingkum khou guatmei guay khang swlou khou na si kum tha dinglou kan the. January khou rui guatmei guay khang ni, tingkum khou gu kathanmei, latrik cham nimei kummei ni, kumna the taanv ta nimei ni, kumna the business sw nimei ni, lau ni thay ni, guatmei guay the freshers lou khang, riulou khang, lun thayna riulou khang, khatni kalumlou khang, next Sunday khou thu nai pun the, twmei guay salou the, thuanc ku the. Yes, neihlamei cham share sw nchamlou dat ni the. Sa kei kumna pastor ni theiduak kaihak kum di the. Ani theiduak kaihak the tuang the. Two times the, akai nai ha. Arui na flight khou khat, flight thau dui mak khe twna ni, last year tuang ta. Kumna car khou khat the. Ana hei two time each di the. Kathumh khou tu thay mak ki the. Meic guay rui na prayer swlou pu o twmei guay ni khou ni zaeng huay dat pi tuang the. Gay the, kummei ti thu tau hei Face the Book, mi tuang lam khou hei sa ndauhlou dat ni the. Samei kalam kiu thu aniu guay youth kadai swna, youth biak thangc rui na, youth phuam rui na, tak kamei tuang tingkum 3 years hei kum le phumei tuang ganv khou 3 years tang the. Bible study hei how khou rui na, Old Testament khou rui na, sei nganv phou Ravguangc na zaylouna, gayna nthuihna, Bible tuang story luan tei aniu guay suina, suina, suina ta keimei ganv khou sei hei Revelation chapter 22, Bible nganloumei tuang chapter hei sei hei meic guayna kathay nchamhmei tuang ganv tei nai dat puni e twmei tei meic guayna khou salou ni pi tuang the. Phuamlingmei guayna ruina, kalumloumei paan ruina, khatni ningtowloumei paan ruina sei nganv phau hei mi tuang study series hei gayna ta kei bam pi tuang e twmei tei meic guayna khou salou dat ni pi tuang the. Kumna mei tuang Bible study how thau rapmei tuang ganv khou, maansei ganv hei ganv thumhna khou ruina how thau rey the. Tiki asei thu Ravguangc na nzianloumei paan, Ravguangc tuang suaihiam zauzian gaymei paan ruina 30, 40 people hei sometime kum gang mana mi tuang every Sunday after church luailouna church tuang office khou tei gayna ta keina bam pi tuang e. Kumna asei hei Revelation chapter 22 hei luailou puni the. Mei luailou datmei tuang tang khou hei neihlamei swna ngai dai ngai puni di the twmei tuang cham ni chuna bam the. Kumna kadai swna youth nunc guay Bible study kathayloumei nunc kaguayna ti hei meic guayna guang suina guanglouna mei tuang dam hei la ncham di kho twmei hei abiak thaymei na zaenghuay dat pi tuang the. Kumna mei tuang chapter luailou bam khwan sini, now we are going to start another journey ni how thau rapmei tuang ganv khou ruina kathuk gutmeina aniu guay ta kei dat khang e twna king plan swna bam e. Kumna mei khang tei ni phuamlingmei kaguayna ruina prayer tei ningtowlou bam pu o twmei hei youth tuang biak khang ruina tithaylou pi tuang the. Thuanc ku the. Thau thu aniu piang pat dat khang sw di kho, piang patmei lu tei worship team ruina zaylou dat puni. Mei tang tha aniu nimloumei ravsuai ta pastor rui la tu kumna ravkai piang pat puni the. Matau thu worship team mei guang la khou tho. Ai chamdanv mak ge twna nang sa ti, sa khang, ai chamdanv bam the twna nang sa khang piu puni tha. Tingmik pum, ai chamdanv bam the twmei tuang latdaw ta aniu tang bam puni tha. Aniu lungning khou Ravguangc rui tan tatlou diu. Thuanc ku the, kaipouc ringmei Ravguangc, nang rui zianlouna asei tuang kalummei tuang tanduan hei kahawmei khou luaimei nganvna rui kau lou the. Nang tuang zauzian khou ta aniu nganglou e, nang ramzian khou ta aniu nganglou e, nang rui aniu mei akhat khat khat tiiloumei tuang unique swmei, design swloumei tuang role ta aniu kalum ngam khang, tang ngam khang, nang rui siam tho. Gaymei tuang taanv twmei kiu kaimei pu mak khe, katuang katuang profession theilayna tang ngam the. Mi khou ta aniu alikna tang ngam khang, nang tuang hymdaih khou tang ngam khang, aniu kandih panty nang lung khang loumei san tang ngam khang siam tho. Aniu pumna nunc guay nang bam sila tw tuang the. Taw thumei tuang bam khou ta pat dat ni the. Hapta san satmei khou nang gulou duanglouna, guangnamei tuang Sunday ni aniu zauc than kariumei tei kalum chammei ganv riuloumei tuang program khat ta taw dat ni khang siam tho. Aniu rui salou kanmei, swlou kanmei lu kaguay nang hymdaih sw di tho, aniu khang e daihmei guay ni nang tiilou puni the twna mei tuang the. Kazaeng thu suaizat makmei, kalatdan suaizat makmei, nthanmei, lwmmei Ravguangc, nang zan nthan zan lwm gaymei guay tuang maring tuang the. Kaipouc Jisu zanc hymdaih sw di o. Amen.